La voce di Maria La voce di Maria Dolce melodia Che ti porta il cuore Sempre di più nel cuore di Gesù Le mani di Maria Sopra l'anima mia Santa benedizione La sua professione Per la vita mia La voce di Maria Le mani di Maria Il suo sorriso dolce Che mi fa cantare Sempre di più nel cuore di Gesù Buona e santa serata a tutti Buona domenica sera a tutti Abbiamo voluto iniziare con questa melodia Dedicata alla Mamma Celeste Perché la voce della mamma è una voce che riscalda il cuore È una voce che conforta, che consola, che accarezza E io quando penso alla Madonna la penso così Come una melodia che entra nel cuore Che ti porta la pace Che ti porta la pace Ti accarezza come fa una mamma E allora ecco questa sera vogliamo ringraziare la Mamma Celeste Perché è la nostra mamma E vogliamo davvero amarla di un amore immenso Grande, grandissimo Siamo ancora nel mese di ottobre a lei dedicato Dedicato al Santo Rosario E quindi preghiamo insieme adesso Ave Maria alla Madonna Ci mettiamo tutto il cuore Che sia per lei una carezza dolce Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Accogliete la benedizione Il Signore sia con voi E con il tuo Spirito Vi benedica Dio Onnipotente Padre e Figlio e Spirito Santo Buonanotte a tutti Ma prima di andare via finiamo così Oh Maria Quanto segreta Sei la gioia E sei amore Mi ha eravito questo cuore E sei amore Notte e giorno Io penso a te Mi ha eravito questo cuore Notte e giorno Non è solo che sarei E' viva Maria Maria è viva E' viva Maria E' viva Teo Quando il sole è già presente Lei mi dite che il mondo è l'ora Quando a sera si sconora Ti saluta il mio pensiero Quando a sera si sconora Ti saluta Ti saluta E' viva Maria Maria è viva E' viva Maria E' viva Maria E' viva Teo Buon nome a tutti Buon nome a tutti Buon nome a tutti Buon nome a tutti